matter wherever you have gone on the wrong path, just turn around. Good morning to you. Welcome to this special emission right here on New Money. Today we are here to entertain you on this beginning of this very beautiful week. We are here to give you the pleasure, also the best enthusiasm, and make your day so beautiful. Nous entendons encore un mode yina me kafi qui ne veut do ne le kobe no menyowa trogbo fam be good. Special advice to somebody: no matter wherever you have reached, just turn back and come back to the right path. Good morning to everybody from Lome jusqu'à Saint-Cassé. Today's show will be so interactive. We're gonna share a lot of story and we're gonna discover about Africa. So afisa fi kenela la tan ko Facebook page al fi mané guya taper TV7 quoi mille Facebook sayanada commentaire ou de fi nada like de carré. So you can equally send us a WhatsApp message. Attends, envoyer un message WhatsApp pour 77 53 35 35. But on the first note, let me take you right away to this beautiful lady in Cameroon with a very inspiring song. Just to tell you, Qui croira verra. Et nous décidons de que le Canadien n'a pas goûté. Shout out to everybody in Kekeno Tokeno. Let's go. Tu as pensé abandonner, quand la vie t'a donné le coup, comme Nano Francis. Ça fait mal quand tu es celui qui voit le dos de tout le monde, et tu demandes Seigneur pourquoi, mais faut jamais désespérer, car qui croira vraiment. Qui croira verra. Quand tu es la personne qui voit chaque jour le dos de tout le monde, quand tu es la personne qui est me go de Boko et Agbe aussi bien t'as ouais l'échouer. Des fois Agbe rendre l'ami de cette manière que amour ne peut plus le paresseux. Les gens à même être bien. Faut jamais se désespérer. That's a very beautiful word from Kizi. Qui croira verra. Good morning to everybody. Bienvenue à Katamila bien comme le Duta. This is a TV7 right here on New Money. You can hear it. Jagwana do the Hagwesi. Elabuna Elisiani Nekurara. Shout out to everybody. Let's go. Toujours les mêmes gens dans toi. Et tu demandes Seigneur pourquoi. Mais faut jamais désespérer. Car qui croira vraiment. Yourself and believe in whatever work that you are doing. So it shall be fruitful. So Enke cannot talk at all. So Jesus second 35 for a WhatsApp message. Begin to dance on this sweet melody, the symphony that is sounding in the air. Shout out to everybody for this beginning of a new week. Healthy business. Good morning to everybody right here on New Money. You cannot talk about Christmas on the beat again. Let's go. Qui croira
Just to inspire somebody this morning, fortify somebody this morning, encourage somebody never to give up. Je te dis que si tu crois. Shout out to everybody. So if you have a business, if you so we always move by hope. Obenata nele ku amenyebe America ku ye odiolo America be espoir be espoir obuno kwa oba me aku agbagbe nkekere no talk now. So something that an old woman said ebenade na mereba gbole yime nya na ya ibuna tam ebenade ke ko le nya vondi agbolo to intire ware nya ka ele gbolo do ko le si kekeke ko ele vale gbolo na ya ye nukate ame opona comfort opona espace opona energie mabe yo agbolo nya male egbo ne o chambe gbo na nyanye na mewa mate feel benata ya gbo ntinye le gbo alo ne o chambe feel ameme ko benata yo pete ha yo dona ha mate feel benata ya gbo nyanye le gbo donc peut-être ame ikele enya gbo no bo ame ya belekia sachez que les mauvaises langues dépendent de celui qui l'écoute. Good morning to you with this beautiful song coming from the sweet praise from December 8 Alicia. Good morning to you. Je m'en fous, yo. Vous connaissez ma vie de moi, mais incroyable et incroyable. Fanga Music, DJ L, c'est Alicia. Au cas du béton, au cas du béton, moi, yo, et la Nico, yo, laissez passer. So far as we have life, so far as we have our own self. Good morning to you. Today I don't want to mention anything. Good morning to everybody. Happy week to everybody. Alicia, let's go. Song with nice as the greatest piano beat accompany just to give us a very good seasoning. Good morning to everybody. I would have talked about Bagida. Good morning to you, a special day to everybody, to all the fans of Alicia, because we appreciate her a lot. She never ceases to give us the best, the taste, sweetest melody. Good morning to you. Gateno no. Alicia, let's go. Ametapola. Amenye ko unyi se fa kwa unyi susi na mioro.
So mostly there are some people who have taken it upon themselves. Oh, I'm one who be a nyama black no 50. So they refer to some people as amenya blola wanto menyo. Oh, be a nyama oh in a information elegia. Oh, in a biocofi, la blono 50. So we should change. Sometimes we should know how to keep quiet over people's issue. Yami okemianto on easy to judge. Menya situation que me atono. Ye wale le film est jugé. Des fois à toute situation là contraindre robe. Awo nu ikemenyo. Wa merela no megbe de mi ano popora be wale de makwele de makole. De bi ke mi no na easy be na mo juger ma. Ya cha mi prendre mi antonyo me business en main. E ga ke me ko la menya gbe ma ko TikTok de ne ava wo publicité na on top business o enyo. Shout out to everybody. So we move to the first segment of the day, the proverb time. Let's go. Il est plus facile de devenir des amis que de le rester dans la vie. Il est plus facile de devenir des amis que de rester des amis dans la vie. Elle est easy. Oh, Charlie, les casse un fine. Va égaler et c'est un tobenata, mia trozu, mia nye holoma pour toute notre vie. Ameroa kande jofia ko me garder nti olo. Ni dire ko vo ko diku. Pon am changer overma, cancel supprimer overma. So elle est easy be mia do gwamewo. Ta ne le pa me yeye gba me ka gbora po me nya ne zire ko. Ele pa mere gba bo ame anyo ko apodi amere ne apodi afo me nya one agbolo famille obe nya agbolo soro be nya one. Est-ce que ame mare mi akude mi atni holo toute la vie. Ame macha tro do be holo e tro do ame ko le loyal ne donc on to wele ape o me nya ma et donc aussi. Au lieu de maudire les ténèbres, allume donc une petite lumière. Au lieu de maudire les ténèbres, allume donc une petite lumière. Que ano fima, ano accusé vivitia, ano accusé vivitia. N'kendi o ntoma si bougie du kere d'arriver les souvenirs de vivitia ne jo. Donc les souvenirs tout le monde veut une bonne personne. Vos personnes. Américain me les rédibé à une bonne personne. Ah mais si me le dit à menu. Est-ce que mia on toi que vient à menueri? Est-ce que minua? Ah, en que quel notre héros. Et il y a que me accord no gobernata accord 8K. Donc peut-être changer bien ma mentalité. Mitrozu à menu messia bebe. So good morning to Keta Vibe, good morning to Abwezwe. This is watching us all the way from Anglagan, all the entire people of Anyako. So this is Tiff One hailing from Keta. Good morning to everybody. Meka. Let's go. What is that? I'm a nyaglola way, ya galagia. Nama do fake jeans, yana pom, yana kum. Do they use iPhone, or they use Android? If I wear Gucci, made in Petue. I'm a nyaglola way, ya galagia. Nama do fake jeans, yana pom, yana kum. Never do fake this in a corner. Never do a pantalon in a corner. Oh, yam les iPhone or les Android. Make cabo, maybe they appelle the capo mille white. Oh, I'm more, whatever more liquid. Make cabo, every get kawan. Shout out to everybody. Good morning to the beautiful people from Palibe. Palibe talk about the weekend. Good morning to the beautiful people from Blita. Shout out to you and those who are watching us right here from Lome. Good morning to you forever. Shout out to everybody with this beautiful song coming from Tifu One. Just have a little taste and dance this beautiful piano all day. Let's go. The original still them go talk. Them a muff no be electric, but them they shock. Them to say that they fly, but them they crawl. The life with the least have no get up. So chill yourself. The pressure bab, you blame yourself. You want impress me, improve yourself. Take off me, I dey here, I know they see yourself. I do my thing my way. You want say body get away.
You get name past Bob Marley. Day your day, make a day my day. I'm a nyagro away, ya galegia. Nama do fake jeans, ya na pom, ya na comb. You they use iPhone, I they use Android. If I wear Gucci, made in Petue. I'm a nyagro away, ya galegia. If I want fake jeans, good morning to everybody on Twitter. Good morning to you. Good morning to those beautiful people from Africa. Jacklet talk at time you're going to be one talk. Without forgetting those who are watching us from KK. Good morning to the beautiful people from TV. You make a kiano talk and we begin to dance on this one. Let's go. Ranger and play a woba payoy, na gaja woba jagai, a jet to bata woba dotoi, you get level pass over jaje. Adidas, Adibas, Nike, Nikkers, Gucci, Googie, Fila, Fiba, Philly, my dogger. Yan 12 flee. Nicolas Fam. Yan 12 flee. Nicolas Fam. Yan 12 flee. Range ya kenepla amobe payoyo ye ubinata le gagna ponto cha abubinata mami alo beauté artificielle le gadi kuta amole enja ole oya blo le galolo nto trouve ma abeyo ma wo regime viria hit the gym faster. So in life in the side ke yawa amo oya ponu ela gbeto entigo. People will not notice things that you do for them until you stop doing it. People will never acknowledge your effort, your presence, your contribution in their life until you stop. Jusqu'à ce que les Djoujonnois ont présence ou valeur jusqu'à ce que les notébé especially the view présence kafla until wato mega value hey papa. Les vieux menyana leke one no kwasi now jusqu'à ce que one no mega value quand boya banya be hey ameron to cha menyale ke wasro kwasi now jusqu'à ce que bereka go wasro ba be etinya mijo fimele anya le be oduna pe la koru menya de et le fond et nyedu tuko le tire des vieux a fato fi pleto wa je vais anya be nyonu be valeur alors ne nyonu yeko e fond ame chaba dogo ma ho nduti pleto khoti enu electricity bill pleto ko yanya be ame se me do valeur ame reji have ame desia de to pele adava tonto cha et to pele eta mi accorder respect mutuel réciproque na me se me kemya pom. So in this weekend it is a new release all the way from Nigeria, Nigeria told the just to beautify their tradition, also to hail their tradition. Good morning to you, this beautiful song coming from TK. Let's go. When I wake up for morning, I thank God for you. When I look at your body, I thank God for you. When I won't spend my money, I spend it on you. Cause you deserve all the loving that I give to you. All the thing where I don't gather, now you get them. Good morning to everybody. So there are some beautiful personalities. Ameruli and Ele Bore. Sometimes whenever you spend your money on some women, so that is a contract transcend suivez nous directement sur Facebook
our various social media. You never can get around to Canada, you get a mango head to them. The Congo good morning to you. That's what this beautiful song. Nigeria all the way, let's go. Mama Chimo, Mama Chimo, Mama Chimo, Mama Chimo, Mama Chimo, Papa Chukuneme. Mama Chimo, Mama Chimo, Mama Chimo, Mama Chimo. Adigina, Mama Chimo, Mama Chimo, Mama Chimo, Papa Chukuneme, Mama Chimo, Mama Chimo, Mama Chimo, Adigina. On this note, we acknowledge all the special lady of the land, the beautiful African queen from the motherland. No rate, les Africains sont toujours et sont plus belles. Donc, on est quoi? Vous voulez dire que vous avez quoi? Vous avez si euro qui est d'occupé dit que vous avez avoir opération que vous avez full lips. Vous full lips, ça fait bien belle lèvres, allez que bien belle lèvres. Vous croyez que vous belle lèvres on a fini traléré. Vous dites maintenant il y a bien full lips. Opération que vous avez crédit. Donc quoi Afrique toi nous venons à bodybuilding. Olympic bodybuilding. Amérique que tout n'y refait au Konanga quoi. Et quoi vous voulez hors de bois. Afrique toi que vous Africa talk for the one to near find Miss Claude Dragon. So Africa they are blessed. So we acknowledge all the beautiful African queen of the land. So let's go to the découverte we discover about Africa. Let's go. So on that note, we take you to this. There is this instrument musical de l'Oenabe balafon. The Africa and very nice and sweet. When you very strong Africa to be note meaning of me take the paper you. Donc la gouvernement pambro plate au corps balafon. These are made of bamboo. They know the notes, the notes behind it. You will play a very good sound and musicality. Good morning to everybody. Let's go. Very sweet rhythm from this instrument coming from called balafon. This beautiful orchestral group took it upon themselves to give us this great show. So from them, Kids Heritage Dance. So in Sudan, South Africa, play to be vous avez démontré Afrique de valeur, n'a pas d'Afrique à toi pas. Et puis, on 2 ans pour nous dire, Afrique à let's go.
Children African Heritage Day. So that's what they brought in. Amodo, Akobinanta, Odo, Elabe, Agbazoreta. They brought the Africanity over there. So this one, Americo, Evialema. Americo, Eviale, de Vimoduma. Alors, Americo, Tobe de Vime, Elle de Via Woodova. So let us brought children, let us brought them up in joy and happiness. We need the violet, Jijo, Pome. Mia allow the vieux to be nouveau. The vieux no été approché, mais quel qu'en soit problème qu'on le fait, pour les filles qu'on lit. Et le monsieur Amaro, les Arawato, Mate Dou, les tons, Tochabo. Mate Coco, ton, Tojava, Gladiado. Suron, Kudoto, Kudoto, Amaro, who prendre na via trop sérieux, quoi. So in this weekend, right away from our sister country, this is a beautiful and romantic one. Black Sheriff, talking about rebel music. Good morning to you, Black Sheriff. Let's go. When with the peace and comfort, you're free now and tongue. You go find them. When the time comes and we drop the anthem, we'll be a better anthem. Go and seek protection for speedy anthem. And more being to us. A lot of ways them try, but time is a rebel. Carry my matter, you go where you. Number one thing I for they tell you. A lot of ways them try, but time is a rebel. Carry my matter, you go where you. Number one thing I for they tell you. Good morning. So il faut toujours avoir un esprit d'un guerrier, puisque dans la vie, quand vous voyez on est venu à la guerre et je venais à survivre. Survivre dans la guerre, moi, mais aller au fight na fona dukiwa awa vado wonto dukiwa so dans la vie américain mais noté ko benanta ya pon plan na wo fight for yourself. Good morning to you on this beautiful note and bien bien que kan jijina ni ka sabi be kono Fuga. Good morning to Fuga. Senegal, Mali, shout out to everybody. This is a very beautiful song inspiring from a Black Sheriff. Let us fight together. Let's go. All the way from Black Sheriff, so Jesus, you can transcend that cage that you have here from entry, maybe the cage, that house or harbor, road or your treasure. So never be afraid of anything. Arm yourself with the biggest courage ever. Face the reality. The day that you stop fearing your fears, the day that you stop fearing your fears, that day that you have won your victory. You will tell you to shout out to everybody. Good morning to you. Let's go. The other hand, whenever we move to Benin, it will be Benin to Kata, Benin for the Cotonou, to Calavi. Good morning to you. We have Fanico, Benin, so Fanico, good morning to you. Let's go. Faut pas, ils vont pleurer. Quand ça va commencer, faut pas, ils vont pleurer. Ils
Ils ont tenté, ils ont tout fait pour nous voir tomber. Ils ont tenté, ils ont tout fait, ça n'a pas marché. Pardon, quand on va commencer, faut pas, ils vont pleurer. Le poison que vous avez mis dans mon plat n'a jamais fait effet. Ils ont tenté, ils ont tout essayé de nous faire retomber. Des fois, il devait avoir des ennemis aussi. Il y a une blessing, it's kind of blessing. Les ennemis nous donnent des fois des orientations. Ils nous donnent des fois des disciplines. Et Amérique, bon, sur le plan religieux, Amérique, il y a beaucoup de so a good money to good money to I would rather shout out to everybody over there. This is a beautiful song coming from me. Franiko, shout out to everybody, let's go. Ça va commencer, faut pas, ils vont pleurer. Quand ça va commencer, faut pas, ils vont pleurer. Quand ça va commencer, faut pas, ils vont pleurer. Parce que quand je vais tout gâter, faut pas, ils vont parler. Moi je préfère marcher seul que d'être mal accompagné. Devant moi tu joues l'ami, mais derrière t'es le sorcier. Mes ennemis sont autour de moi, je vous vois mais je parle pas. Ils ont tellement cherché à me faire tomber, mais vos gris-gris ça me prend pas. Oh Seigneur bénis-moi. Ils ont cherché à nous faire tomber, mais ça ne va jamais marcher. Et ça, quand ça va commencer, faut pas pleurer. Les gars, on va les dire à mes gars, désolé, so denouncing just to try to unveil the fact in the African society. Franiko brought up this song just to advertise and also entice somebody to stop from the illegal craft. Good morning to you. 70 53 35. Attends, envoyez WhatsApp un message ou download. Let's go. Quand ça va commencer, faut pas, ils vont pleurer. So right here on table set new morning, maybe I can talk about. So there is this old man, make canui kill do, make canui a pay me kill do, make a week kumen lelo. Ebe America me impressionné na you. Play yebenu dodo, play mawu, play mevu portable que zami na ebe me impressionné na you. Ndi ka pe ko impressionné na ila amegbeto nti yebe amegbeto abe wona o, yebe behavior, nous nanta yebe intention le pure. Yeme ediame elle kokwere no fiantia yi impressionné na yi. Quel qu'en soit les dona gbera amiroate do gbera ke sibe wa do go ava no ngbegblon de fond de ta gbedo ami o dona gbera ami o fona fofo zaman no riba baba wari mi beto benta o we wona ngbegblao ami dona gbera ya so be that ami so so in life let us do the right thing. Mi wo enu ike na mede we na mi ama toji na mi. Shout out to everybody. So let's go to the last segment of the day, the greeting moment. Let's go. Special greeting to Seigneur Adou. Seigneur Adou. Bonjour à cette bonne émission à toi et à ma femme et mon prince. C'est de la part de Seigneur Adou. Seigneur bonjour à toute la population togolaise. Comment allez-vous? Good morning depuis le Sénégal, c'est monsieur Kamouki. Bonjour New Morning, je vous salue depuis Abidjan. Je salue toute la famille à Vaughan. Good morning à Chantre Erico. Tata Amadou depuis Bassar et Maman Jojo, Maman Credo. Good morning to you. These are our special fan. Good morning to you. This beautiful song coming from Nikano, a new song release. Bizarre. Let's go.
mais je suis tombé combien de fois? Est-ce que je dois compter? Non, quand on aime, on sait pas compter. Beaucoup d'opinions sur nous, méchants, gentils, le temps nous dira. Mais ce que donne la main droite, la main gauche doit-elle le savoir? Mon frère fait du bien et n'attend en retour quelque chose que tu n'auras pas. Si l'orphelin a eu son repas, le mendier du village a servi de bois. I like this part a lot. Adventure in the quest to get the greener pasture. Il y a des gens qui ont des milliers d'ennemis pour continuer à combattre le haut de mes. Never give up. This is a very beautiful inspiration from Mikano. Never give up. Shout out to everybody. Let's go. Ils sont bizarres. Ah, ils sont bizarres. Les gens sont bizarres. Les hommes sont bizarres. Vraiment, ils sont bizarres. Narcisse Aouillon, Élisée Gado, Juventus le riche. Ton changement me fait peur, le remède est devenu ma douleur. Toi qui colorais ma vie jusqu'hier, je suis tout pâle et tu prends des couleurs. Mon père me disait souvent, c'est pas toujours le plus faible qui fut le combat. L'univers n'oublie pas, attention car ma réponse à tes prières se trouve dans tes actes. Et mes yeux ont tout vu, tout seul sur la rive. Bonjour à monsieur Kossi depuis Niger. Bonjour, c'est monsieur Antoine Kwevi. Good morning to you. Monsieur Kamuki. Bonjour à mon stop nonsense. Good morning to you. Bonjour, cher animateur. Comment allez-vous? Je salue toute la population togolaise et spécial coucou à vos téléspectateurs. C'est de la part de Merveille. Merveille, good morning to you. Never give up. Fight. Shout out to everybody. Let's go. Sont bizarres, quoi que tu le fasses, c'est zéro. Tout est bien fait, ton ballot. Et tes défauts, ton fardeau. Ah, ils sont bizarres. Les hommes sont bizarres. Les hommes sont bizarres. Vraiment, ils sont bizarres. Ah, ils sont bizarres. Les hommes sont bizarres. Les hommes sont bizarres. Les gens sont bizarres. Et Améré Lady Abenata, we are living in a crazy world. La Abenata, nous les bizarres, les hiamento, des fois, Boutametunti, une adversité, lo. Une nuit, Québec, Caméro, Améré, la Nobedura, plus de where on est game, les guerres, une Québec, accompagnant. Et les conséquences, il y a une so, Agbe, Chale. Abiero Covenant, nous caillou, Américain, ya incaillou, ya droit de Bessero. We could have vowed that Ameria Leque. More than 1,000 people wish to become you. Amedolia, we give you across the opportunity. So, in this beautiful song, Nikano Jibe Aglobenata, abu, midona abu naturel, Amedoa, Omidibe, when you want to be a stature, obe personality, meaning the moment want to Jibe a vacant bovo. Par exemple, Miko Amero si benata kafla albino, Amero kodona infirmité, Amero ke audio kudo jojome dodo, jojome ba parents ou mais ne ma audio. Donc ouais que peut-être ne c'est le normal lentiwa, c'est un prestige, peut-être un privilège, opportunité béni. Donc ana média mette ko wa menye benata c'est une occasion benata mia juo. Alors menye opportunité béni na benata mia no dasila me wanti leke belo. Bon. La nature aussi a ses moyens de payer les gens. Peut-être, Amedo a te va dire, alors Amedo a te va pour le monde. Donc, Amédée des listes privilèges. Et de relayer les plutôt la dit à me quoi. Sous mes mains, on connaît, plutôt autisme. Autisme qui est very proliferant. Amedo dit au plus autisme. Et il me dit, avoid alors bobodé, plutôt. So, we should be very careful. Ne abus naturel au coup de abus que mi wanane amowa menyo. So right away in France, Black M fit Himra, pas dans les débats. Good morning to you. If you have a it just came out this weekend. Let's go.
Des machettes et des calaches, tu pourras assumer les clashs. J'espère que t'es pas lâche. Petit, tu n'as pas l'âge, te fie pas à ma ganache. Charmant, rien qu'elle s'attache. Moi je fais mon bif et je m'arrache. Pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats. Pétez le débit, pétez le débit, pétez le débit, pétez le débit. Pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats. Pétez le débit, pétez le débit, pétez le débit, pétez le débit. Position méta, on parle pas sur le méta, on va se péta, péta. Bonjour, monsieur Daniel Mewonoukou. Bonjour, New Morning. C'est Olivia depuis Ghana. Olivia depuis le Ghana. Un shout-out to monsieur Gaston. Depuis votre position. Mademoiselle Shalom depuis Akbalepeto. Good morning to you. Akbalepeto, Towo, Kata, Elo, Evo, toute la famille. Bamakuri, Joseph, Diallo et good morning to you. So, dance on this page. C'est pour ça qu'on t'allume. Décide-toi vite avant que j'annule. Je vais te monter en l'air, tu seras le premier Renoir. Marcher sur la lune. Dans le fond, l'éléphant, c'est lui le roi. Il fait très peur au lion. Quand ils ont vu Black et ils ont vu Imra, ils ont vu du paper, du love. J'ai perdu ma montre à 50K. Elle était dans le bac à jouer de ma fille. Quand je suis young, je fais sans contact. Dans toutes les boutiques de la ville. Écoute, rien à branler de ta vie. Je découvre et ces bâtards m'analysent. Pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats. Bonjour, c'est Roger. Roger depuis le Togo. Salut, je salue toute ma famille et aussi spécial. Bonne journée à tous. Bonjour Roger. Hello TV7. Mathias depuis Bamako, good morning to you. Hey monsieur Innocent de TV, good morning to you. Madame Cécile depuis Agwe Asiyeye. On this special note, we wish you a very good day. Happy day to you all. Let's go. Pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats. Pétez le débit, pétez le débit, pétez le débat, pétez le débit. Pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats, pas dans les débats. Pétez le débit, pétez le débit, pétez le débit, pétez le débit. That was a very beautiful song coming from Black M. You know Black M, the former member of Session Tasso. On the beat again, fit him pas dans les débats, pas dans les news. Yoga cover le weekend, just to give you a very sweet taste. Without forgetting those who are watching us, Monsieur, Madame Augustine depuis Dapan, mais bien que Karen est tourné Dapango Towo et Katan alone. So this one goes from Daddy Best Van Nanya depuis Gabon. Good morning to you. You cannot talk it out. Dance on this one. Let's go. He's so than the best again. One name Kaije, Kaije, Yoko, Amalubebu, Ebuama, Yoko, Amalubebu, Ebuama, that's the best of your one, Amalubebu, Ebuama, Ebuama, Chipunyalo, Amalubebu, Ebuama, okay, me found, Nanya, okay, me found, Nanya. Shout out to everybody watching the morning today. Today's a special day. We acknowledge you. Kante and Akoso. Shout out to everybody. The beautiful people. Begin to dance on this special song cultural performance. Shout out to everybody. Good morning to you. Let's go. From struggle to success, they just the envy my rising. It go clear for their eyes. Okay, them say I'm lucky, some people say now you do. My success no be play. Chimo Bari Bogare. Ndilo Masanga Tankate Kudo Fanisi. I know they Jones at all. Okay, Mendilo Banana. Okay, me pao. Banana. Okay, me banana. And this is not my man. Papa, okay, Mendilo Banana. Okay, me. That was a very beautiful song. Good morning to you. Special good morning to those who are watching us from Gafe. Good morning to you.
A special good morning to those beautiful people from Amuso Coffee. You cannot at the end of it. Special good morning to and the beautiful. Shout out to everybody. You cannot at the end of Good morning to you. Let's go. That was very beautiful, and also he took it on the traditional platform. These are beautiful people. Monsieur Komla was a good morning to you. I don't know. So I think my time is getting up already. My time has expired. So my special good morning to my beautiful team, Leopold, Madame Nina, and also Madame Gloria. Good morning to you, and boss Bernard Amuzu to Alex Moto. Good morning to you, you know, at the end of it. So very soon, Dunya will be at your doorstep. Usher and open your doors. To my time, special rendezvous for you tomorrow with a lot of surprise and a lot of delicacy. Me myself, this is Vincent Jaka. Bye bye.